Аэропорт тата аэроклуб иккӗш те Чӑваш Ен тӗп хулинче вырнаҫнӑ. Ҫур ҫула яхӑн икӗ пӗрлешӳ тавра сас-хура ҫӳрет. Аэроклуб ӗҫченӗсем Раҫҫей ертӳҫинчен пулӑшу ыйтнӑ. Клуба хупасшӑн упраса хӑварма пулӑшӑр, тенӗ вӗсем видеоҫырура. Мӗн пайлаҫҫӗ-ха аэропорт тата аэроклуб? Сӑлтавне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тишкерчӗ. Аэроклуб ӗҫченӗсем аэропорта чылай енпе айӑплаҫҫӗ. Сӑмахран, тара илнӗ лаптӑка карталанӑшӑн. Ҫавӑнпа аэроклуба ҫӳрекенсем унта лекеймеҫҫӗ-мӗн. Чӑннипе вара вӑл хӳмене матч пӗрлешӳ киличченех вырнаҫтарнӑ. Аэроклуб ку ҫӗре чылай кайран тара илнӗ иккен. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, Раҫҫей пурлӑхӗ ку килӗшӗве пӑрахӑҫласшӑн. Сӑлтавӗ – аэроклуб саккуна пӑсни. Халӗ ку ӗҫе судра тишкереҫҫӗ. Аэроклуба ҫӳрекенсене аэропорт нимӗнле чӑрмав та кӳмен, укҫа та пуҫтарман. Ҫапла пӗлтереҫҫӗ матч пӗрлешӳре. Ҫапах та вӗсене тӗрӗсленӗ, хыҫҫӑн пропуск панӑ. Ҫакна ҫӗршыври авиаци йӗркипе килӗшӳллӗн пурнӑҫланӑ. Аэроклуба ҫӳрекенсем вара ҫакна пӑхӑнасшӑн мар-мӗн. Картӑна тракторпа илсе пӑрахнӑ, сӑнав хатӗрӗсене вӑрланӑ тата ытти сӑтӑрла ӗҫ пурнӑҫланӑ аэроклуб хӳтӗлевҫисем. У вас ДСАФский пропуск, у вас не пропуск ООО «Матч». А по 16 федеральному закону вы должны выписать пропуск ООО «Матч». Ничего не выйдет. Палӑртнӑ ӑмӑртусене те ирттермен. Кунта каллех аэроклуб аэропорта айӑплать. Вӗсем вӗҫтерме чарнӑ-мӗн. Чӑн сӑлтавӗ вара летчикӑн вӗҫме медицина ирӗкӗ пулманни. Раҫҫей саккунӗсене аэроклуб пӗрре кӑна мар пӑснӑ. Ҫакна пытарас тесе пӗтӗм инкекре пире айӑплать, палӑртаҫҫӗ матч пӗрлешӳре. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.